C'è l'aluna, mezzo mare, mamma mia, mi maratare Figmi accutterare, mamma mia, pensaccia tu Sette d'ugna, viscia, ullo, iddo va Iddo viene sempre baccalare dal mani vene Sette d'ugna, viscia, ullo, iddo va C'è l'aluna, mezzo mare, mamma mia, pensaccia tu Things in my rich best friend's house that just makes sense Girl, why you have this huge bathroom in your room? Is this really necessary? Not one, but two iPads Come on now Is this really necessary parto? The pantry How often do you sit out there? How many inches do you think this is? Who wants a drink? A gym Come on, bro And see who's looking in my window C'è l'aluna, mezzo mare, mamma mia, mi maratare Figmi accutterare, mamma mia, pensaccia tu Sette d'ugna, viscia, ullo, iddo va Iddo viene sempre baccalare dal mani vene Se c'è l'aluna, mezzo mare, mamma mia, mi maratare Figmi accutterare, mamma mia, pensaccia tu Sette d'ugna, viscia, ullo, iddo va Sette d'ugna, viscia, ullo, iddo va Iddo viene sempre baccalare dal mani vene C'è l'aluna, mezzo mare, mamma mia, mi maratare C'è l'aluna, mezzo mare, mamma mia, mi maratare Figmi accutterare, mamma mia, pensaccia tu Sette d'ugna, viscia, ullo, iddo va Iddo viene sempre baccalare dal mani vene Sette d'ugna, viscia, ullo, iddo va Sette d'ugna, viscia, ullo, iddo va Sette d'ugna, viscia, ullo, iddo va Things in my autistic brother's room that just make sense The empty applesauce containers from this week These warm-mark bags that can and be moved These two sweatshirts that have been in this exact spot for months now The birthday decor from September These for cups that are each for a different beverage kings Tea only This random stuff that he collects less than three The king himself And his queen C'è l'aluna, mezzo mare, mamma mia, mi maratare Figmi accutterare, mamma mia, pensaccia tu Sette d'ugna, viscia, ullo, iddo va Iddo viene sempre baccalare dal mani vene C'è l'aluna, mezzo mare, mamma mia, mi maratare C'è l'aluna, mezzo mare, mamma mia, mi maratare Figmi accutterare, mamma mia, pensaccia tu Sette d'ugna, viscia, ullo, iddo va Iddo viene sempre baccalare dal mani vene C'è l'aluna, mezzo mare, mamma mia, pensaccia tu Things in my $150,000 Tesla that make sense Self-presenting handles Rear screen for kicks Of front A trunk with a ton of storage Half a wheel Things in my 1800s haunted house that just make sense The bath of my uncle shot and killed himself in My creepy basement This weird place under the stairs filled with weird things The couch my grandmother died on Things in my family of six diabetics house that just make sense Insulin taking over the fridge Door full of low snacks Giant sharps container to properly dispose of sharps Diabetes supplies literally everywhere Everyone's nightstand stocked with low blood sugar snacks The glucagon mounted to our parents' bedroom door And don't forget our diabetic pup And don't forget our diabetic pup And don't forget our aby I will come back to our parents' bedroom And don't forget our kids If I can fix my husband And don't forget our kids I will never forget your mother And don't forget your girl I will never forget your family My mother And don't forget my dad Oh mamma, la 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 Mamma dear, come over here and see who's looking in my window C'è la luna mezza mare, mamma mia mi maratare Figmi accutterare, mamma mia pensaccia tu C'è la luna mezza mare, mamma mia mi maratare Figmi accutterare, mamma mia pensaccia tu Sette luna mezza mare, mamma mia mi maratare Figmi accutterare, mamma mia pensaccia tu Sette luna mezza mare, mamma mia pensaccia tu Sette luna mezza mare, mamma mia mi maratare Figmi accutterare, mamma mia, pensaccia tu Se te non gli avviscia o lo iddo va Iddo bene sempre baccalare del mare bene Se ci picchia vande se è baccalare figmi C'è la luna mezza mare, mamma mia, pensaccia tu Se te non gli avviscia o lo iddo va C'è la luna mezza mare, mamma mia, pensaccia tu Se te non gli avviscia o lo iddo C'è la luna mezza mare, mamma mia, pensaccia tu Se te non gli avviscia o lo iddo va Things in my college house that I am surprised the burglar did not steal Things in my college house that I am surprised the burglar did not steal Se te non gli avviscia o lo iddo va Iddo bene sempre baccalare del mare bene Se ci picchia vande se è baccalare figmi Oh mamma, la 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 Oh mamma, la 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 Jazz I've had and why I quit Si ci picchia vande se è baccalare figmi Oh mamma, la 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 Oh mamma, la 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 Mama dear, come over here and see who's looking in my window It's the baker boy and look, he's got a cannoli in his hand If you marry the baker boy, he will come and he will go Tell la luna mezza mare, mamma mia, mamma di Figmi, ho cutta da da mamma mia, pensaccia tu Settetugna, piscia, ullo, i te va, i te venni C'è la luna, mezzo mare, mamma mia, mi maratare Figmi accutterare, mamma mia, panzaccia tu Settetugna, piscia, ullo, i te va, i te venni C'è la luna, mezzo mare, mamma mia, mi maratare